Ma non è che inizia lì. Blueberry, per le Non si è andato tanto che mette la capella. sere. Ehi, la sella, se te ne basta, la Non è sella. vero, non mi pare che quello mi... è Porta, capella. porta, che mollano. Porta. Mi dice, ne Cox, blueberry, credo che sei sale. O te era nel disco, se tu l'hai portato però va a blueberry. Cosa l'ho? Ah, sì. Madonna. I'm running over here. E che hardware? Non mi sta niente. Oh, ma non me la Mi sa che ti sono campo di una canna sola. Ma se tartare, se stato atti, se ce l'hai la valara, perché come così. ma la si è iniziata a vendere che scatto se la gliela si è l'arma che si è per spalle queste bani oxis ma la si è andato ribola Se la vendono ma se neanche questo no adesso. in teoria Te è un del po' Perù è stata schifosa te. la te Ah, ok, si se sta no l'hai detta X. ma che sei Se il pumpa che lo sono. Ma tu l'hai detto, te l'hai detto, ma è un pumpa che è alto, lì si campa, se no, what the è più ricco fra vede ma che fuck? ne Ma dai, che lì. posso vedere se il mio carattere è da una grana Se cosa per il cane che non è posso come vedere che quello carattere di è. allè E lei è anche culo, quella che le andava. Non Io la ritengo. Sto che era la sta, andiamo a dente, mi devo mettermi. Sta cosa è andata, no? Coppola. Mira. Questa Dove? la giù. Anche Barbaraio. dico che è la vera sì. Non è l'ultima che si viene. Non Il nostro switch dura questo. Oh, è rigolo. Si l'ha allungato. No, questo. Ma se non mi può l'ammare adesso inizio mi dai che regalo come si ha l'annesso Sì, l'ho perso. e gli hai disposti
Üleval on rahvas. Aa jaa, ei saa meise peale minna otse. Tean, mis ma teen, noh, Panzerfaust. Ma ka. Noh, kolm, kaks, üks. Midagi Ei ei tea. läinud see katki asi või? Mõtete vastu. Kuradi imetorn see veel on. Ma sain pihta, ennem ka mõlemad sain pihta, aga katki ei lähe see. Inimesel pihta ei saanud, see kus välja just nüüd. Aa, üks on selle kuradi masti peal seal. Aha. Täiesti seal. Armor. Mul ei ole midagi ka lasta nii kaugele. Hakka pushima või? Ma ei tea. Jaa, pushivad. Mis see oli selle või? Ah, üleval ikka veel. Oo, üks on kuskil nagu vasakul. Või see on see sama tornipedu. See laseb mind praegu. Tain talle armorisse natuke. Armor maas. Pole üks võeti maha meil. Vajaline. Meil tagant vist tuleb keegi peale. Aa, üleval seal, mäe peal. Mäe peal seal. Oh, seal nii kaugel või? What the fuck? Snaipriga või? See on pihti. Mul ei ole midagi. Jannus on snaiper või? Ei, on geveer siin. Oh, putsi mind lasti. Liigume ära, liigume, liigume. Putsi. Mul on kahe tule vahel praegu seal hetkel. What? Üks oli siin samas. Tuleb veel, tuleb veel. Üks on veel. See on uus squad. Oh, kaks tükki. Sa ei näe maha, aga ta üks ei ma ei. Üks oli veel leide, võtta sikke veeriga maha, pitsi. Ei anna. Ta on elus veel. Keegi tuleb peale meile, pushib siin meie juures. Ja nüüd kuule ju. Nii põles ära vist. Jah, ma saan killi. Keegi veel karjub seal lõkkes, ma kuule. Mis seal toimub? Elavad. What the fuck, siin sa vaas, minu ees. Sain, sain. Ma lasin nüüd. Ta oli täis armor põgerast. Need mõlemad elas ikka selles. Mingil imelikul põhjusel. Oo, mõtki. Mõtki see keegi. Oo. Heavy armor ilma plate'it, mida mul ei ole ühtegi plate'i. Oh. Ai, ai, ai. Juhul vahetame äkki. Sa tahad raudselt seda MP40 lillat saada. Mida? Tahad lillat MP40. Mis sa vastu tahad? Ah, sul ei ole Steni või? On küll. Ma otsin Steni. Mul on sinine Steni. Ah, ei, siis ma ei taha. Artur võtti seda selle. Ma otsin, sina võtsin. Ah, Eri, kuule on küll või? Ei ole. Kas sa tahad veel oma MP40 alles või tahad Eri kuulja? No, võime surra ka, aga see vahet ei ole. Ma iskan siia. Kiveer töötas vahepeal isegi. Siin, siin. Aitäh, ma tõmbi.
põtsi küll . kus ? said ikka kaasa , jah ? jaa , pressisin . viskasin , oh my god , viskasin , oh fuck . tere küll , paanikoos viskasin . 300 kuuli . SMG kuul . jaa , 300 SMG kuul . tegelikult ka või ? no jaa , nii kiire oli . tere küll , jälle pole . ikka tola küll . ei saanud midagi . 400 oli kahes . ei , nad said , mul on 160 nüüd . tühi . no mul on 114  sellest peaks jätkuma küll . SMG kuul . armurit ei ole nüüd . no ja armurit ei ole . sinise armori  viskasin lilla maha , kui keegi tahab ilma plaati lõpp . no võtsin jah , aga kus plaate saaks . miks seda ma ei tea . ilmselt ei saagi . oo , üks health kit on . oo , ma näen seal . üks ronis trepist alla . see oli päris hull . oo , katusel , katusel . oo , lasevad neid . snipperiga poisse . näe , putsi tuleb edasi . peab ju sinna minema ju . miks ma Odenbergist ära läksin üldse ? otsapidi tagasi . no ei anna oma . näe , putsi tuleb edasi , kuidas . tere , ma ei näe teda . Läks tagasi . hea küll , jookseme vist , ega meil valikut väga ei ole . jah , lõke tuleb . ja me ei ole ainukesed , kes sinna jooksevad . oi , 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 oi . seal on mitte mingit snaiperit seal üleval . no mis ma teha saan , ma pean kuhugi cover'isse jooksma . aknast laseb ka mingi kuuli tunda , jah . aga õnneks ta ei saa pihta , ta on suht kobar . aa , just sai pihta , siis nagu ma ütlesin . opa , opa , opa . katuse peal , katuse peal . ja , ja , proovime aru . aknast ja katuselt igalt poolt , ma olen surnud . aga mul ei ole mitte muffigi ja ma olen varsti surnud . ja nüüd . tule , ma olin 2 meetrit veel ja ma oleks safe olnud . artilleri tuleb peale . see on küll mõnus . Nad tulevad maja pealt välja . ma olen sorry vend , ma võtsin su maha . ah , fuck , ei ole , putsi . kõik on all või ? jaa . tuleb peale sul , mul tuleb kile pealt lastakse ära või ? nojah , jah , võtsin , mul oli elusid ka mingi millimeeter seal . vot . aa , maja katusel ikka veel või ? üksi ja nemad siis . no siin on ikka rohkem kui ainult nemad . ma ei tea . 9 on elus . 2 kohad . see ragi . aa , 9 jah . mul ei ole elupakki , sellepärast . aa , mis sa siin kämpad , siis ei jookse tulla ära juba . tule ka mulle tänaseks , aitab sellest . Lähen teen veel näiteks Martel kombatit .